Nunarsuanngoravit niaqqut ulissimavoq qinik. Qitornatit kissumiaannarpatit tunillugit sineriavit pinik. Akullequtaasutut meerlertutut ilinni perortugut tamaani. Kalaallinik imminik taajumavugut niaqquit ataqqinartup saani. Atortillugillu tamaasa pisit ingerlaniarusuleqaagut. Nutaarterlugillu noqqitsigisatit siumut siumut piumaqaagut. Inersimalersut ingerlanerat tungaalitsiterusuleqarput. Oqaatsit aviisit qanoq kingunerat atussasoq erinigileqarput. Taqilluni naamik atunngiveqaaq kalaallit siumut makigitsi. Inuttut inuuneq pigiuminaqaaq saperasi isumaqaleritsi. Qujan. Inuiattut ullorsiorpugut. Inuiattut ullorsiornitsinni qamannga pisumik sumiikkaluartusullu pilluangaaritsi. Inuiattut ullorsiuinnanngilagut, ukiut 40 matuma siorna erfalasorput amuneqaqqaarpoq. Taamaammat erfalasutta ukiunik 40-nngortorsiornerani sumiikkaluartusi tamassi qamannga pisumik pilluaritsi. Katuaq KNR-ilu massakkut suleqatigiillutik toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Unalu aallakaatitsineq qulingiluata missaata tungaanut ingerlatissallutigu. Nunatsinniittusi nunatta avataaniillu isiginnaartusi minnerunngitsumik Katuami maani isiginnaartusi tamassi tikilluaritsi. Ilissilu isiginnaarluarisi. Kalaallit Inuiaat erfalasortik ataqqivaat. Erfalasorput ukiut 40 matuma siornatigut ullormi matumani, tassa juunip ulluisa 21-ani amuneqaqqaarpoq. Erfalasorput Tue Christiansenimiit ilusilersorneqarpoq. Taanna Maamorolimmi 1940-mi inunngorpoq. Utoqqalillunilu Danmarkimi ukiut pingasut matuma siorna 82-inik ukioqarluni toquvoq. Ukiut 40 matuma siorna erfalasutta atoqqaarfissiorneqarnerani Naalakkersuisut siulittaasuat Jonathan Motzfeldt ima oqaaseqarpoq. Ullaaq arfalasortarput amuarput. Ullumilu silaqqissuaq alianaatsoq maani aamma peqataaffigaarput. Isumaqarpunga ullaaq iteratta arfalasorpullu amugatsigu. Aamma amerlaqisut uattulli misigisimallutik ullaaq atorsimassavaat. Arfalasorput amugatsigu seqinarlu aamma maannakkut tamatsinnut nuilluni asanninnermi pajuttutut tunimmatigut. Tussiutinik allassimasut taanna ilumoortutut oqaatigisariaqarparput ullumi aamma arfalasortaarnitsinni. Qutsavigiuk qutsinnermioq taanna seqinitsinnik aatsisoq. Taartuerutitsisoq tarninni. Taava oqarit peqqusaa pili. Erfalasorput ukiut 40 matuma siornatigut atulerparput. Tamannali sioqqullugu tassa 1972-imi siullermeerluni erfalasoqalernissarput siunnersuutigineqarsimagaluarpoq. Tassanili erfalasussatta isikkussaanik siunnersuutit isumaqatigiissutigineqarsinnaanngimmata erfalasoqalernissamik takorluugaq unitsinneqarpoq. Piffissaq 1980-imut siuarteriartigu. Namminersornerullutik Oqartussat erfalasussatsinnik unammisitsilluni aallartippoq. Siunnersuutit 555 nassiunneqarput. Taakkunannga 293 nunatsinneerlutik. Taakkununnga ilaavoq ullumikkut erfalasorisarput. Tue Christiansen erfalasorput pillugu 1990-imi Else Løvstrømimiit apersorneqartilluni ima nassuiaavoq. Tassa maannakkut erfalasutta isumaa nunatsinnut annertuumik tunngassuteqarpoq. Tassa imaalluni una qulaatungaa annersaaq Qaqortoq angisoortaani sermersuarmut assiliartaavoq. Nalunngilarput nunarsuatta annersaaq sermersuarmut qallerneqarsimasoq. Taava sermersuaq taanna tikivillugu nunatsinni allaat nunarsuarmi kangerluup annersaat, Kangerlussuaq Scoresbysund eqqarsaatigigaanni aammalu Kangerlussuaq Sønderstrøm Fjord. Taakku eqqarsaatigigaanni Ilulissallu kangerluat. Tassa taakkua pulasimasarput sermersuaq tikivillugu. Taamaalilluni iigartartuullutik. Ilai. Taava iigartartuunerminni ulittarnerup tinittarnerup pilersitaa tassa sermersuaq soorlu Ilulissat pilersinneqartarlutik. Tassa nalunngilara arlalippassuit uani seqineq pingaartinnerullugu pisaraat. Kisianni seqineq pingaarnerpaanngilaq, seqineq ilaallatsiarpoq imaalluni seqernup unnuk tarralernermini qinnguai aappillarissut tassanialerneqarmata. Taamaalilluni una kangerlummut assersuussaq aappaluttuulluni taassumalu qinngornera una ataanilluni. Tassa isumaa. Aa, tassa seqinniutittagarput kangerluupput. Kangerluuvoq kisianni seqernup qinngornerminut aappillertissimasaa. Kalaallit Inuiaat erpalasortit ataqqivaat. Nammineq peqalerlutik inuiattut ilisarnaataa. Tassa taannaavormi unnummut ilanngutassiami takusarput attaannguaq. Tassa taannaavoq unnummut aallakaatitsiatsinni qulequtarisassarput. Unnuk manna aallakaatitsinitsinni Katuaq suleqatigivarput, Katuaq piorsarsimassutsinnik aamma pingaartitsisuummat, taamaammat Katuap pisortaa saqqummerseqatigivara. Immaqa studiami ateqatigivara. Qujanarlu akuersisinnaagavit. Naa, akuersivallaanngikkaluartutit. Soorunami massakkut misiliillunga siullerpaamik taamatut. Kisianni ila Katuaminngaanniit aamma pingaartikkatsigu kulturitsinnut siammarterinissaq, kulturitsinnut assigiinngitsunit pilersitsinerit taavalu ingammik unnummut eqqumiitsuliorneq aamma aqqutigalugu ullumikkut sammisassatsinnut, inuiattut ullorsiornertinni taavalu erfalasorput samminissaanut akuunissatsinnut qilanaarluta. Aap. Unnuk manna ima ingerlassaagut, ilanngutassiaqartassaagut pulaartoqarluta. Unnuk manna soorlu aallarniisuusoq Tupaarnaq inuiattut erinarsuuterput aallarniutigivaa. Jorsebaan appikkumaarput, Ole Christiansen aamma erinarsorumaarpoq, naggasiumaarlunilu aamma Tupaarnaq. Nuummiiginnassanngilagut aamma illoqarfinnut assigiinngitsunut aamma toqqaannartumik attaveqartarumaarpugut. Massakkut ilanngutassiassamik allamik kalaaleqatitsinnut tunngasut erfalasorput qanormita pingaartitsigivaat? Ukiut 40 matuma siorna erfalasoqalernerput qanoq eqqaamaviuk ulloq taannarpiaq? Ulloq taannarpiaq tanngasimaartorujussuuvugut, panissaaqqaarpugut taamani januaarimi taava qiteqqunnerata nalaaniikkami, taamaammat ulloq nuannersorujussuartut misiginikuuarput. Taamanikkut erfalasoqaleratta inuppassuugut nuannaartut. Inuiattut immitsinnut isigaluta erfalasoqarsinnaaneq eqqarsaatigalugu. Nuannarisupilussuara nammineq erfalasoqalernerput. Eqqaamalluakutsoorpara taamanikkummi inuusukaarsuugama aammalu erfalasoqarneq meeraaninnilli sungiusimagakku. Nunattali namminerisaminik erfalasoqalernissaa oqallisaasimaqaaq. Immaqa assortussataaneruvoq qallunaat erfalasuat ilarpassuisa tigummiinnarusunnikuugamikku. Taava una allaat immaqa imaat isumaqarnapajaarluni immaqa erfalasortaarnissaq qularnaasakujuttorluunniit taamanikkut assortuutigaatsiarami aallaqqaammat. Qallunaat erfalasuata Dannebrogip atuinnarnissaanut tapersersuisut ilagisimavaa Sofia Lennerti. Kiserluinnaat erfalasorigatsigu ila ataqqivarput taamanikkut assorsuaq. Imaanngitsoq qallunaat erfalasorimmassuk kisianni mikinernitsinnilli pigigatsigu. Taanna pissutsigalugu. Taamani oqallittoqarnerani Dannebrogip atuinnarnissaanik illersuisut qallunaajuniarnerarlugit uparuartorneqartarsimapput. Taanna isumaanngilaq, uanga isumanni aamma taamanikkut tamatta isumagarput. Taanna immaqa aamma uagut kristumioriaratta ila torragalugu. Taavalu misigilernitsinni kiserluinnaat erfalasorigatsigu. Allaat una massakkut erfalasorisarput taamanikkut ilaasa Danmarkimi iporsuuttartut erfalasuattunngooq immat perusunngikkaat. Imatorujussuaq eqqaamanngilakka assortuussutit assigiinngitsut kisianni tassa misigisimavunga taamani erfalasoq pissuusissamisoortoq erfalasoqalernissarput. Taamani misigissutsikku qanoq innerlutit eqqaamasimagukku erfalasoqaleratta? Tulluusimaarpit imaluunniit tussunngunaraavit imaluunniit qanoq? Tussunngunartorujussuuvoq tanngassimaarnarluni, pissusissamisoortutut illuni soorlu kalaaliuvugut aamma uagut kalaallit erfalasoqartariaqarpugut uagut nammineq pigisatsinnik. Nuannaartorujussuuvugut, uanga attortippunga aamma taamanikkut amoorneqarmat tassa uagut perput, uagut oqartussaaffigilaarput. Naluara tussunngunarlunga kisianni tassa pingaartittorujussuuara kusanaqimmat aamma. Imatut tussunngunarinngikkuni nuannarisupilussuuara nammineq erfalasoqalernerput. Eqqaamanngilara taannartaa immaqa qulliilaartarsimassaagut arlaqartuulluta nuannaangaaratta. Kommuni allaffiata eqqaani erfalasorput qullarneqartartussanngormat nuannersorujorujorujussuuvoq. Erfalasorput qanoq pingaartitsigaajuk? Pingaartippara, maannakkumut inuiattut ilisarnaatituarigatsigu. Taanna kalaallit. Taanna pingaartittarpara tamatigut. Pingaartupilupilorujussuuvoq sukkulluunniit periarfissaqartilluta nuannaaruteqartilluta aammalumi aliasuuteqartilluta erfalasorput qullartartussaavarput, taannalu pingaartupilorujussuuvoq. Pingaartittorujussuuara massakkut erfalasorput pissutigalugu erfalasorput kusanaqimmat taavalu aamma isumaa torraaqimmat. Sapaatit tamaasa amuarput. Aamma nalliuttunik amusarparput, pingaartittorujussuuarput, tassa inuiaassutitsinnut uagut perput. Pingaarteqaaq. Erfalasorput illit uummatikkut attortinneqasarpiuk? Ingasammik nunami allamiut erfalasuisa eqqaani takugaangatsigu, takusinnaagatsigu suna uagut illersortussaallugu, unammiartortoqaraangat politikkikkut nunani assigiinngitsuni qullarneqaraangat assigiinngitsutigulluunniit taannartaa assut eqqortinnartarpoq. Imatut oqarsinnaanngikkaluarpara attortinnaralugu kisianni ataqqivara. Naluara uummatikkut attortinnarinerlugu taamatut kisianni pingaartippara aamma pinngitsoornagu ataqqivara erfalasoqaratta, taamatut ittumik. Nunarsuatsinni peqataasoqaraangat timersornermut. Taava amuneqaraangat inuiassatsitsinni erinarsuut erfalasorput. Qiasunnguummernartorujussuusarpoq, tulluusimaarluta, tanngassimaarluta, uagut ilaavugut aamma. Taanna misigisarpara nuannersumik qullipissinnaasarpunga attortinnermut. Erfalasorput pilluarit. Ja, soorunalimi attortinnartarpoq ingammik assigiinngitsut pisoqartillugu pikialaarfinni aalajangerluni assigiinngitsutigut taakkua tuppallernartarpoq attortinnarlunilu pisut erfalasutsinnut tunngasut. Tassa erfalasortaaratta 1985-imi illit suli inunngunngilat, uanga marluinnarnik ukioqarpunga. Oqaluttuarisaat kisianni uku paasinaqaat ila tulluusimaarneq taanna pigineqarsimasoq. Aap, tassa Ilulissanut attaveqarpugut, Ilulissanullu attaveqarfigaarput Linda Jeremiassen. Linda, Ilulissani inuiattut ullorsiorpusi, sumiippisi? Massakkut tassa Kulturhuset Sermiuniippugut. Kalattoortartut aallarteqqammerput, aajuku. Linda, unnummut susoqassava? Tassa unnummut 10 tungaanut kalattoortartut kalattoortitsissapput, taassuma kingorna imigassartaqanngitsumik Pavia Kaasleri tusarnaartitsissooq 10-niit unnuap qeqqata tungaanut. Linda, erfalasutsinnut pilluaqqusorusukkussi. Ja, tassa maanngaanniit Ilulissaninngaanniit inuiattut ullorsiornitsinni erfalasuttut ukiuni 40-nngortorsiornerani pilluaqqusingaarpugut Ilulissarmiuninngaanniit. Pilluaritsi! Aap, toqqaannaq Ilulissanut attaveqareeratta unnuk manna nipilersortussat siulliit appittussaapput, Ilulissanut qujanaq. Unnuk manna appittussagut ilisaritissinnaavatit. Ja, unnuk manna eqqumiitsuliornerup silarsuanut immaqa ikaarsaarneq siulleq unnuk manna nipilersoqatigiit Joorsi Band appissaaq, atussavaallu Pinngortitaq. Joorsi Bandimut qujanarujussuaq, qitaasangajappugut maani. Nuann'. Ilumut nuann'. Ukiut 40 matuma siorna erfalasorput amuneqaqqaarpoq. Erfalasutaarnissatsinnullu aqqut takisimalluni. Grønland fik for nylig efter en konkurrence et nyt flag, men der er en vældig ballade om det, og der er flere og flere, der hellere vil af med det igen. Henrik Nielsen, Siumumeersoq, nammitsinnik erfalasortaarnissarput siunnersuutigimmaniit pisaarnissatta tungaanut suliaq ukiut 13-it ingerlanneqarsimavoq. Tamannalu partiit akornanni erfalasoq qanoq isikkoqarnissaa assortuussutigineqartarsimavoq. Eqqaamasakka naapertorlugit puigornerpaaq sivisuumik tassa erfalasortaarniarnerput ingerlasimasoq. Taamani inuusuttuaraasaavugut uagut taavalu aamma nunatsinni inissisimaneq taamanikkut pingaartumik partiit pingasut akornanni assortuussutaanikuusut aamma eqqaamasami ilagivaat. Assortuussutaanera taanna piviusuuvoq. Aamma sivisoorujussuulluni. Assortuussutaasimasup ilagisimavai qanoq qallunaat erfalasaanut isikkutigut qanitsiginissaa. Tassani puigornerpaaq assortuussutaasut pingaarnerit ilaginnguatsiaraat sanningasortaqassanersoq. Sanningasoq ersarissanersoq. Soorlu qallunaat erfalasuat eqqarsaatigalugu. 70-ikkut naalernerani namminersorneq eqqunneqarmalli inuiaat akornanni nammineq erfalasortaarnissaq pingaartutut isigineqalersimavoq. Immikkut erfalasoqarnissarput taanna pingaartorujussuartut uanga isiginikuuara, uangaannaanngitsoq aamma inuiaat kalaallit amerlanerit nunatta immikkut erfalasoqarnissaanik nuannaarlutik ataqqinngitsullu kissaateqarnikuupput. Juunip 21-ani 1985-imi erfalasorput amuneqaqqaarmat nunatsinni tulluusimaarneq misigineqarsimavoq. Eqqaamasara tassaavoq inuiattut tulluusimaarneq, nammineq nunatut imaattoq erfalasoqalerneq. Nammitsinnik nalliuttorsioraangatta sapaatikkut nalliuttunili assigiinngitsuni amusinnaasarput. Taannartaa tulluusimaarnartorujussuartut eqqaamavara. Erfalasorput amuneqaqqaarmalli ulloq manna tikillugu Hjalmar Dahlip erfalasorput ataqqillugu pingaartittuarsimavaa. Erfalasorput pingaartittorujussuuara, aamma erfalasulerfeqarpunga, aamma erfalasulertarpunga, pisariaqaraangat sapaatip tamangajaasa maaniit angerlarsimatillunga. Taava aamma eqqaamiguit erfalasulerfeqarrapput, ataqqinnittartorujussuuvugut, iteriassutigisarpara allaat ullaakkut sapaammi. Kingusinaarnaveersaarlunga amunissaa siunertarisarakku. Taanna ajorpugut ilaannikkut siulliuniuttarluta. Nammineq erfalasoqalernikuunerput erfalasuttalu immikkuullarinnera nunarsuaqatitta akornanni namminersorluta ingerlanitsinnut uppernarsaataaneranut Hjalmarip maluginiartarpaa. Kisianni erfalasoqarnissaq taanna pingaartitami ilagilluinnaqqissaarpaa, taama una oqaatigissavara aamma nunarsuatsinnut ersiutaagami. Kalaallit Nunaat massakkut namminersorluta ingerlalluta taavalu aamma nunanut allanut attaveqarnitta annertusiartornera eqqarsaatigalugu nunarsuarmioqataanerput, nunarsuarmioqatigiinni ilaanerput erfalasutta uppernarsertarpaa. Erfalasortaarnerput aamma ukiut 40 pilluaritsi erfalasutta amusarneranut. Hjalmar Dahlimut qujavugut. Maanna pulaartoraara Lars Emil Johansen, Illorsuarmi 1946-mi inunngortoq. Lars Emil, politikeritoqaavutit, anaanagigalugit Elisabeth Johansen arnani siullerpaalluni aamma nunatsinni politikeriivoq. Inuuneq naavillugu ukiut 80-ingajaat politikkernikuuvutit. Tupinnanngitsumik unnummut qaaqquakkit, aperivakkit, ilumut oqaluttuutilaarsinnaanngilitugut. Lars Emil Johansen, tikilluarit. Tassa 1970-ikkunni taaneqartarpusi Pingajoqqat. Jonathan Motzfeldt kiisalu Moses Olsen. Erfalasortaarniarnerput tassa 1972-imili aallartippoq. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Tassa ila 1970-ikkut taakkua tassaapput nunatsinni politikkikkut eqqajaartulerfiit. 1970 71-imi aallartippoq, ataatsimiisartoqarpoq 71-imi aasaanermut eqalersoqarmat. Inuusuttut inuusukaallu arlalissuulluta iserpugut. Tassani aamma allanngortoqalersoq malunnarpoq. Kinaassuserput inuiattut, kinaassuserput namminerusunneq aallartippoq. Aamma taakkununnga ilaavoq erfalasortaarniarneq. Suli landsrådimi oqaluuserineqanngitsoq inuit akornanni oqaluuserineqartalerpoq. Eqqaamavara 1973-imi landsrådip savalimmiunut angalaarluta Kalaallit Savalimmiuniittut arlallit nalunngineqarluartut Finn Lyngikkut, Aqqalu Lyngikkut, Peter Frederik Rosingikkut, immaqa aamma Aqissiaq Møllerikkut. Siunnersuusiorsimasut takuagut, erfalasortaassasuunngooq. Erfalasortaassatsinnut siunnersuusiorsimasut, qorsuk Qaqortumi saniasortalik, tassa nunatta qallunaatut taaguutaa Grønland taanna tunngavigalugu. Kisianni taassuma saniatigut siunnersuuterparpassuit saqqummiussorneqarput. Oqaaseqalaassuara Henrik Nielseniugaluaq ukiut pingasut malugami seniortigut pingasungajaat, utuun seniortigut toqusoq, taannaavoq pisortatigoortumik siunnersuuteqartoq Inatsisartuni. Taavalu aamma inuiattut ullorsiortarnissatsinnik aamma siunnersuuteqartoq. Kisianni erfalasumik siunnersuuteqartoq tassaavoq ajugaasoq, tassaavoq Tove Christiansen nalunngineqartunut. Taava ullorsiortarnitsinnik siunnersuuteqartuulluni Jonathan Motzfeldt. Taamanili aallartippoq. Taakkua erfalasussamik siunnersuutit 500 sinnillit. 555. Aap. Tassa eqqaamannginneqasut, nalunnginnarpara eqqaamanarpara 500 sinnillit. Aamma ukiut 40 matuma seniortigut ilaa. Taamanikkut 38-nernik ukioqarpunga massakkut. 79-ilerpunga aqagunnguaq. Aa, ukiagut. Taamani taakkorpassuit misissoratsigit. Assut ajornakusoorsuuvoq aamma inuusussoruttorpugut, aamma illarumatusoruttorluta. Ilaatigut takorloorlugit titartakkat erfalasunngussaagaluarunik anorlersumik erfannerannik qanoq isikkoqartassanersut. Assorsuaq quiagisarsimavugut. Aamma allaat tamarsuisa aamma misissornikuuagut. Aamma ataatsimiititaliorput Inatsisartut. Kultureqarnermut ataatsimiititaliamut taakkua tamarmik misissorneqarput. Taavalu siunnersuutit kiserngorput pingasut. Taakkulu Inatsisartuni taasissutigineqarput, tassanilu Tove Christiansen erfalassusia siunnersuusia taanna akuersissutigineqarluni. Suna tamarmi oqallisigineqarujussuartarpoq taamani. Namminersorneruleriartuaarpugut, EF-imi ilaasortaanngortitaavugut pinngitsaaliisaalluta, sumi inunngorsimaneq peertariaqarpoq, sorpassuit sukataarutaaginnajullutik oqalussuarneqarput. Aamma erfalasoq taamaappoq. Aamma inuiattut erinarsuuterput aamma oqaluuserisussaartarnikuuarput. Kisianni tassa tamakku tamarmik inerneraat Tove Christiansen erfalassusia, erfalasussami siunnersuusiata akuersissutigineqarnera ullumikkullu nunatsinni tamarmi taanna erfattoq takuneqarsinnaasarpoq. Lars Emil Johansen, erfalasortaarniarnitsinnut aqqut takusimavoq. Inuit akuerserppat, ingerlaannaq akuerivaat taama isikkoqarnissaa? Naamik, suna tamarmi akueriinnarneqanngilaq taamani. Suna tamarmi oqallisigineqarujussuartarpoq. Aamma qularnanngilaq inuiaat politikki eqeeruttornerata nalaani tamakku tamarmik pigamik. Pisortaninngaanniit imaluunniit politikerinninngaanniit saqqummiussat nipangiutiinnarlugit akuerineqarneq ajorput. Oqaluuserineqarujussuartarput. Aamma erfalassoq taamaappoq. Aammalu assortuunneq angisaqaaq taamanikkut qallunaat erfalassuat Dannebrog, aamma Dannebrog kusanartorsuugami. Taassuma atuinnarnissaanut isumallit arlalissuupput. Aamma Danmarkimi atanera pivallaanngikkaluarlugu kisianni sanningasortaqarnera upperisamut tunngatillugu assut pingaartinneqarpoq. Aamma Dannebrog aamma erinarsuutitsinniikkami allaat ila erfalasorput Aapilaqaaq, sanningasortaa Qaalleroqaaq, Jonathan Petersen taalliaa. Taamaattumik tupinnarpallaanngilaq inuiaat akornanni oqallisigineqartorujussuummat. Kisianni tassa maannakkut erfalasorput inuianni qularnanngitsumik tamarluinnangajannit akuerineqarluni atugaavoq. Pisortatigoortumik tamatigut atugaavoq, taamaallaat danskit naalagaaffiata suliffeqarfiutaani Dannebrog allamik atorneqarpoq. Immaqalu ataasiakkaannguani takusinnaavara Nuummi peqatigiiffiit ilaat suli Dannebrogimik erfalasulertartut erfalasulerfimminni Nuutoqqami. Ukiut 40 matuma siorna erfalasortaarpugut, ulloq taanna qanoq eqqaamaviuk? Tassa ulloq taannarpiaq uanga taamanikkut aalisarnermut naalakkersuisuuvunga 80-ikkunni. 79-iminngaanniit 80-ikkut tamaat. Ulloq taannarpiaq aamma angerlarsimanngilanga Nuummi. Angalasorujussuuvunga. Qaammatit tamangajaasa Bruxellesimukartarpunga Kalaallit Nunatsinni aalisartut kalaallit aalisakkartissaqarnissaat isumaqatiginniutigiartorlugu. Kisianni aamma ilinniartitaanermut naalakkersuisuuvunga. Taamaattumik ulloq taanna Qaqortumiippunga. Qaqortumi tappikani Prinsessimi hoteleqarallarmat hotelimi ininninngaanniit isiginnaarpakka kommuni allaffiata silataani katersuuttut erfalasorpullu amuneqartoq. Tassani misigivunga imatut. Soorlu takugiga nunatta naalagaaffinngornissaa alakkalaartoq. Erfalasut amuneqarneratigut. Persuarsiorpunga erfalasut taanna amuneqaqqaarmat. Misigissutsitigut qanoq inissisimanarpa taama aatsaat oqaasigaluarpat ullumikkut ukiut 40 qaangiuttareerput. Suli taanna misigisarpigit erfalasut isigigaangakkit? Tassami ila kinaassutsitsinnut immikkuullarequtigatsigu. Ila sumiluunniit soorlu timersortartut nunani assigiinngitsunut unamigaata ilisarnaataasarpoq. Aammalu nunarput toqqarsuanngoruit aamma ilisarnaataasarlutik erfalasorput aammalu inuiattut erinarsuuterput taakkua nunat akornanni tusarsaatitaasorujussuupput timersortartutsinnit qujanartumik aamma ajugaasartut amerliartuinnarmata erfalasut amuneqartarnera akulikilliartuinnarpoq. Kisianni aamma allaat naalagaaffeqatigiinnitta iluani Danmarkimi naalagaaffiup suliffeqarfiutaani ullumikkorpiaq inuiattut ullorsiornerit tamaasa erfalasorput amuneqartarpoq Danmarkimi suliffeqarfinni pisortatigoortuni tamani. Aamma ilimagaara kammalaatigut Savalimmiormiut ilaatigut aamma erfalasutsinnik amussassut immaqalu aamma kammalaatigut Islandimiut. Taamaattumik nunatsinni persuarsiutaavoq kinaassutsitsinnut ilisarnaataavoq immikkuullarissutaavoq inuiattut allatulli nammineq erfalasoqaratta. Lars Emil Johansen, erfalasorput nukittuutut oqaatigineqarsinnaavoq. Ukioq ataaseq matuma siorna immaqa kisianni erfalasorput nunarsuarmioqatitsinni killeqartumik ilisimaneqarpoq. Trumpi kingernalu immaqa erfalasorput ilisimaneqarnerulernikuulluni. Erfalasorput suli nukittunerulersinnaava? Tassa erfalasorput isumaqarpunga immaqa nunarsuarmi tamarmi ilisimaneqarput ullumikkut. Aamma nunarput. Ila siornatigut nunat allanut angalagaangatta suminngaanneerpit apeqqutigineqaraangat nassuiaanerujussuit pisariaqartut maannakkut Greenland taaginnarlugu. Nå, Greenland. Taava qisuariartalernikuupput nunarsuarmioqatigut. Tamarmik nalunngilaatigut. Tamarmik isit uagutsinnut sammipput. Aamma tassani erfalasorput nipilersoqataavoq. Kingumut qiviaraangavit tulluusimaartarpit erfalasoqalernikuunitsinnik? Soorunami ila inuiattut namminiileriartorneq tamatigut tulluusimaarutissartaqartuaannarpoq, taakkulu ilagaat erfalasorput. Aamma taanna inuiattut immikkuullarequtigigatsigu, inuiattut ilisarnaatigigatsigu. Taamaattumik taakkua inuit ikinngutikka maannakkut peerutereersut naalakkersuisuni suleqatigisimasakka siullerni Juntaallu Morsilu Tuilu Intaleerarlu ullumikkut aamma eqqaaniarpakka ataqqillugit. Annassilu marluinnanngorpugut, Anders Andreassenilu marluinnanngorpugut naalakkersuisut soqqaani. Taakkunani erfalasortaarnissamik Inatsisartunut saqqummiussisut siunnersuutit taakkua 500 qasaartis, 53, 55 akornanni. Taamaattumik aamma pingaarteqaara erfalasoq aamma ullumikkut. Lars Emil Johansen, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagavit. Qujanaq illillu. Inuiattut ullorsiorpugut, aamma meeqqat inuiattut ullorsioqataapput. Paarsisormiuaqqat maanna erinarsorfigissavaatigut. Aap, inuiattut ullorsiortuaqqat aamma inequnat. Tassa. Ivaaq. Aap. Aap. Massakkut. Ja. Innittorujussuuvugut maani, qujanarujussuaq taama amerlatigisut takkussinnaagassi. Ivaaq, unnummut oqarfigivakkit, aallakaatitsisissanngoratta, ila kalaallit ikioqatigiinneq pikkoriffigisorujussuuarput. Taava una takutilaarusuppara nujarmiiga una oqaluttuassartaqarpoq. Takusinnaavisiuk? Immaqa filmiliutimik nuisissinnaavarput. Nuiva. Aap. Tassa taanna nujarmeeq Sisimiuninngaanniit nassiusarsiarivara Jes Dahl. Qujanarujussuaq nassiussinnaagamma aallakaatitsileratta. Tassa nuanneq. Aamma nuanneq. Inuppassuit aamma Katuamut isersimasut taamatut ingerlannerput taamatut. Aap, taava kalattoortoqartussaavugut. Ivaaq, Katuami pikialaartitsisarnissarsi qanoq pingaartitsivisiuk? Tassa pingaartittorujussuuarput. Katuami maani kulturitigut, eqqumiitsuliornikkut uummaarissaanut pingaartittorujussuuarput. Taavalu inunnut assigiinngitsut ila isertut Katuamut. Taavalu massakkut TV-kkut malinnaasunut eqqumiitsuliorneq aqqutigalugu tunniussisinnaaneq, taavalu siuarsaasinnaaneq pingaartittorujussuullutigu tamaani Katuami. Aap, kalattoortussat massakkut piareersimalerput, taakku kalattoortussaapput pakkalussat. Kalattuussavaat siullertut arnat siumuuat kiisalu saqisaaq. Pakkalussakkut takanna. Erfalasussat qujanarujussuaq. Ersaataateqqilaarta taama nuannertigisut. Pakkalussanut qujanarujussuaq, nuann' kissakkaluttuinnarpugut. Ilumut nuanneq. Erfalasorput ukiunik 40-nngortorsiorpoq, unnuk mannalu taanna pillugu aallakaatitsivugut. Maluginiarsimassavarsi, tunutsinniippoq aamma eqqumiitsuliornermik suliat. Tassa. Ivaartaak oqaluttuarisinnaavasi. Aappi. Katuarlu eqqumiitsuliornermi ilinniarfillu ukiorpassuarni suleqatigiittarnikuupput. Taava aamma massakkut ukiuni tulliuttuni suleqatigiissapput ilinniartut inaarutaasumik naammassinerminni tamaani saqqummersitsisarput. Massakkut tunutsinniittut takusinnaavasi eqqumiitsuliornermi ilinniartup eqqumiitsuliai. Taamaammat tamaani Katuami tulluusimaarutigisarparput, siunissami aamma eqqumiitsuliortut alloriarteqqinnissaai tamaani saqqummersitsinissaq pingaartittarlutigu. Aap, torrak. Erfalasoq eqqaaneqaraangat qaqugukkut qullilimmisaartarpugut, inuiattut erinarsuuterput atorneqaraangat, taannaasarpoq timersorneq aqqutigalugu. Nassuerutigissavara, uanga attortittarpunga qullilillingalu. Ja. Landsholdit nunanut allanut unammisartut isigileraangakku inuiattut erinarsuuterput atorneqartoq. Timersorneq erfalasorlu pillugu ilanngutassiaq una takulaariartigu. Erfalasutta pingaassusaa aammalu inuiattut erinarsuutitta pingaassusaa timersornikkut nunanut allanut unammisartunut qanoq misigiffiusarnera tusarniassavarput. Nunanut allanut isikkamik arsarnermi unammisartuusimasoq Karu isumaqarpoq erfalasorput Kalaallit Nunaat sinnerlugu unamminermi unammilernermilu misigissutsit assigiinngitsut atortarsimallugit. Isumaqartorujuuvoq. Kalaallit Nunaat sinnerlugu sassartuulluni ingammik. Tupinnartorujuusarpoq misigisaq. Kalaallit Nunaat aappalaartua ingammik isigalugu misigissutsit assigiinngitsorpassuit atortarpakka. Nunanut allanut unammisartuusimasup tulluusimaarnarnerarpaa erfalasorput sakiammioralugu. Tulluusimaarnartarpoq soorunami Kalaallit Nunaat aappalaartua taamatut sakiammioralugu tulluusimaarnartorujussuusarpoq. Nunanut allanut unammilernermi aammalu inuiattut erinarsuutitta atorneqarnerata videoliarineqarnera Karup unammisartuunerata nalaani pisimasoq inuttaanut takutippara. Naa, qiiammi, qangami takugakku. Takussagannginnermi taamaattumik. Aliana. Aliana. Inuiattut erinarsuuterput atorneqartillugu attortisimanartartoq Karup eqqaavaa. Soorunami attortisimasarpunga. Kalaallit Nunaat sinnerlugu taamatut angalasarluni, angalasarsimalluni misigissutsit assigiinngitsut atortarpakka. Karup nunanut allanut unammisartuunngikkallarami erfalasutsinnut isiginnittariaasaa allaanerusimavoq. Soorunami isiginnittariaasera allanngornikuuvoq. Imatut isumaqartippallaarnikuunngikkaluarpara siullermik taamatorujussuaq, kisianni soorlu nunarput sinnerlugu angalasuulluni sunaaffa taama Kalaallit Nunaanni erfalasarput isumaqartiga. Isumaqartorujussuusoq tassani aamma paasinikuuara. Isumaqarsimanngikkaluarpunga inuutillunga taamatut misigisaqarumaarlunga, kisianni upperigaanni taanna anguneqarsinnaavoq aammalu aappalaartorput nuannersumik avammut nittarsaattarparput ataqqinartutut isigalugu. Ilanngutassiamut qujanaq. Erfalasorput timersornerlu imminut ataqatigiittorujussuupput. Tikilluaqqurusuppara angutinnguaq Hegelund Titussen kiisalu Claus Nielsen. Claus Nielsen, Timersoqatigiiffiit Kattuffianninngaanneersuuvutit. Angutinnguaq illit Elite Sport Greenlandiminngaanneerputit. Taekwondortartuunikuullutillu. Angutinnguaq ilanngutassiami oqaatigineqarpoq nunanut allanut unammisartuulluni erfalasorput isumaqarnerulertartoq. Ilisarivit? Tassa Karup oqariartuutigisaa aatsaannguaq ilisarnartorujussuupput aamma. Asuki. Ilisarikuttoorsinnaavakka. Kisianni aamma uanga nunanut allanut unammisartuuninni, kisianni aamma kingusinnerusukkut nunanut allanut unammisartuuninni sungiusaasuuninni erfalasorput pingaaruteqartuaannarnikuuvoq nunanut allanut unammiartorluni takutissallugu. Amerlasoorpassuarnik nuannersunik eqqaamasaqarfigivara angalisarnitsinni erfalasutta takutittarnera nunarsuarmioqatitsinnut. Kisianni immaqa puiunaannerpaasarput qanormaa qiiammernartaqalutillu erfalasorput ajugaasut akornanni amuneqaraangat. Claus Nielsen, timersorneq erfalasorpullu qanoq imminut attuumassuteqarpa? Angalaqatigiittarput. Aamma unammersuarneq nunatsinni sumiluunniit kisianni nunanut allanut angalagaangatta. Taava atisagut aamma erfalasorput ikkeqqisarpoq. Taamaattumik tassa pingaaruteqartorujussuuvoq. Angutinnguaq, taanna erfalasorput misigissuseqartitsisarpa? Tassa qiiammernartorujussuusarpoq ajugaasut akornanni ammuneqartillugu nammineq misilittakkakka aallaavigalugit, nammineq isigalugu medaljannassimatilluni erfalasoq ammuneqartoq, imaluunniit sungiusakkat aamma angusaqarsimatillutik nunat nukittoorujussuit akornanni unammisimallutik erfalasoq qanoruna, ammuneqaraangat isigalugu tassami attortisimaarnartorujussuusarpoq. Qiiammernartorujussuusarpoq. Angutinnguaq, maluginiartarpit erfalasorput qanoq ilisimaneqartiginera? Angalasarninni tassami uani timersuut ingerlannikuusara nammineq aallaavigalugu, ukiorpassuit nunarput sinnerlugu unammiartortarnermi erfalasorput atorsinnaasarnikuuarput. Taekwondo uani eqqarsaatigalugu. Taamaattumik qanoq taasarpaat. Nunat naapittakkatta ilisimaarigaat qularinngilara ukiorpassuit nittarsaattarnikuugatsigu nunarput. Kilaasi, tassa erfalasorput ukiunik 40-nik utoqqaasisseqarpoq. Nutaraasutut oqaatigisinnaavarput. Erfalasorput ilisimaneqarnera arlaatigut malugivit ilisimaneqarneraluttuinnartoq? Naluara ilisarineqartuaannarpugut taassuma isaagaangatta soorlu Arctic Winter Gamesimi imaluunniit Island Gamesimi arlaat taakkua. Nunanut allanut VM-eriarpata suliluunniit. Tassa Greenlandimi aap allaqqasaaraluarpoq kisianni massakkut allanngortinnikuuarput timersoqatigiit kattuffianni soorlu Arctic Winter Gameseriaraangat ateqartarpugut Kalaallit Nunaat. Aamma ingerlaannaq malugivaat, apersiitigivaat, nuannarivaat, una aamma pineqarami. Erfalasorsi sooq Greenlandiua, allaqqajuaannarpoq Kalaallit Nunaat, taamaakkami aamma taanna uagut atorniarlugu, taamaakkami erfalasorput pingaaruteqartartorujussuuvoq aamma nuannarineqartorujussuuvoq aamma kusagineqarnermik, taamaasilluni tassa tulluusimanartaqaaq. Ilanngutassiami tassa oqaatigineqarpoq nunanut allanut unammisartunngorami erfalasorput isumaqarnerulersoq inittaanut. Taanna aamma malugisarpit? Aap, ingammik erfalasunik paarisussat isaaleraangatta toqqarneqartoq tulluusimaartorujussuuvoq assut aamma neriullutik namminneq tiimiarsinnaasagaat aamma nassartuaannarpaat isaasut soorlu Island Games, Arctic Winter Gamesimi tamaavimmik unammisartut peqataasut tunisarparput erfalaseeqqamik taava nassarlugu tassa. Taamaakkami tassa tulluusimaarnartorujussuupput. Erfalasorput ukiunik 40-nik utoqqaasisseqarpoq. Timersuutit ilaat kisiat erfalasorput atorsinnaanngilaat. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Ima VM imaluunniit OL taakkua una olympisk unammersuarnerni qallunaat erfalasuat ataaniittartussaapput tassa imaakkami namminersornerit aatsaat immikkut erfalasorput tassani atorsinnaapput soorlu isikkamik arsartartut aamma. Taamaakkami taakku peqqutaallutik imaaliinnarsinnaanngilarput misilittarnikuugaluaqaagut, timersoqatigiit kattuffianninngaanniit paasiniaalluta, ilumut soorlu OL-imut atorsinnaannginneripput. Kisianni tassa. Qanoq oqaluttuassartaqarpa? Ilisimannginnakku assut tusaarusuppara. Aap, tassa namminersulerit aatsaat nammineq nunatut erfalasorput atorsinnaavaat. Qallunaat Nunaat ataaniikkatta. Taava Qallunaat Nunaat sinnerlugit angalagagut. OL-erpat soorlu massakkut ukua Slettemarkit kingulliit, Ukaleq unammeqataavoq, kisianni akuerineqarpoq niuerni erfalasorput ikkussinnaallugu. Inertequtaagaluarluni kisianni akuerisaavoq taavalu taamaalilluni tassa erfalasorput ilaatilaarpaa tassani ilungersortaarta. Kisianni tassa oqaluttuassaaq taanna qallunaat olympiskimik peqataasarput. Taava angusaat Savalimmiillu aamma peqataasagatta tassa qallunaat erfalasuat ataaniissuugut. Angutinnguaq ilinnut uteriarima, nammineq landsholdiinikuuvutit. Taanna kalaallit erfalasaat qanoq nittarsaarniartigisarpisi? Tassami nassartuaannarparput angalatilluta aamma ileqquunikuuvoq soorlu sakissami nuusatituaannarlugu, taekwondomi dragtinik nassassatilluni. Kisianni aamma kalaallimut apeqqutigisaat aatsaannguaq uterfigilaarusussinnaavara taanna timersuutit nunatsinni qiviarutigut assigiinngitsut periarfissaqartarput kattuffissuarnut angisuunut ilaasortaasinnaanissaminut kisiannili ajoraluartumik timersuutit ilai ullutsinni massakkut tusarsaapput kattuffissuarnut ilanngunniaraluarlutik aporfeqartut. Kisianni isumaqarpunga aporfiit tamakku aporfittut isigiinnarnagit massakkut nunatta soqutigineqarnera Issittullu atorluarlugu politikkikkut arlaatigut aamma suliniarnermi qiviarneqalaarumaartut. Erfalasorput ullumi sammivarput, kisianni oqaatigisinnaavarput timersorneq nunatsinni sukkasuumik siuariartorpoq. Arlaannik Elite Sport Greenlandiminngaanniit iliuuseqarpisi? Elite Sport Greenlandiminngaanniit soorunami assigiinngitsunik iliuuseqarpugut aamma siunnersortaanikkut imaluunniit oqaloqatigisarneratigut kattuffiit immaqa peqataasinnaanngitsut erfalasorput atorlugu suli qanimut taakku soorunami oqaloqatigisarpagut kisiannili aamma assigiinngitsunik periusissiorluta massakkut suliaqarpugut, ukiassat saqqummiunneqartussamik taannalu naammassivinngimmat immaqa itisilinngikkaluarlugu, oqariartuutigilaarsinnaavara suli nunatta nunat allat unammiuaarnerini takussaanerulernissaa angusatigut taanna siunnerfittut massakkuugallartumut aalajangernikuugatsigu. Suut siunissami immaqa erfalasorput eqqaanngikkaluarlugu, aamma suut suliniutigivisigit? Tassami assigiinngitsut suliniutigut ingerlapput Elite Sport Greenlandiminngaanniit, siornatigut immaqa Elite Sport Greenlandi aningaasaliinertut inissisimaannartaraluarluni unammisartunut massakkut ikaarsaariartorfimmiippugut siunnersortaanikkut imaluunniit unammisartunngortussat piukkunnaatillit pikkorissartinneratigut imaluunniit sungiusaasunut pikkorissaanikkut, assigiinngitsunik ingerlataqarpugut Elite Sport Greenlandiminngaanniit, kisianni aamma una periusissianut taarsuliarput isumaqarpunga pissanganartussaassasoq aamma qilanaarpunga ukiassamut ataatsimeersuartoqalerpat saqqummiussinnaanissaanut. Una illit nammineq nunanut allanut unammisartuunikuunerit uterfigeqqippara. Arlaannik eqqaamasaqarpit nuannersumik erfalasorput eqqarsaatigissagit? Immaqa uterfigilaarsinnaavara siullerpaamik, imaluunniit taekwondoleqqaarama maluginiartartorujussuugakkit ukua utoqqaanerumaat immaqa siornatigut nunami allani unammisartuunikut maanna erfalasoqakkajuttartut. Eqqaamavara taamanikkut nuannaartorusorujussuullugit, eqqaamavaralu aamma siullerpaamik nunarput sinnerlugu nunarsuarmi pissartanngornermi peqataasussanngoraangama taamanikkut unammiartornitsinni aqqutaani pisiassammat ilaginikuugaat erfalasorput mersorsinnaajumallugu aqqutaani taanna nuannersumik eqqaamasaqarfigaara. Unami inuiaat erinarsuuterput erfalasorpullu siullerpaamik ataatsikkut isigigakkit qanoq eqqaamavigit? Assigiinngitsutigut taanna immaqa iserfigisinnaavara soorunami immaqa eqqaamasanni ukuukkajupput ajugaasut akornanni medaljattut tunniunneqareersimatillugit erfalasut medaljannattut nunat assigiinngitsut qullarneqaleraangatta, erfalasorput ilaatillugu taanna misigisaq immikkuullarittorujussuusartoq eqqaamasarpara. Kilaasi, illit arlaannik eqqaamasaqarpit erfalasutsinnik? Ila ukiorparujussuarmi illit timersornerup iluaniikkavit. Tassami taamanikkut siullerpaamik unammersuarnermi nunanut allanut malinnaaffigalugit aap uanga unammisartartuunikuunnginnama taama pikkoritsigisut angutulli kisianni timersuutit assigiinngitsorpaaluit peqataaffiginikuugakkit unammisaqataasarlunga. Kisianni tassa taanna takullugu siullermik eqqaamavara tassa siullermik eqqumigalugu kisianni ilaa ima una eqqumiiginnarpoq. Sungiusimallugu qallunaat erfalasuat kisianni kalaallit erfalasuat isigalugu tassa taamaalaarluni kisianni tulluusimaartorujussuullunga taamanikkut eqqaamavara isigalugu qummut ingerlaarusaartoq. Taanna. Ukiut 40 matuma siorna. Taamanikkut. Aap. Kilaasi, tassa ukiut 40 qaangiuttareeraluarput erfalasutaarnitsinni. Erfalasorput nukitseriartorpa? Suu. Nukitseriartorpa? Taanna soorunami malunnarpoq, aamma siuliani oqaatigereerpaat Kalaallit Nunaat massakkut qeqertaannaanngilaq, nunani allani saqqumminerujussuarnerput malunnartorujussuuvoq. Aamma timersornerup silarsuaani saqqumilernerarnaat soorlu OL-imi peqataasarnerit, immikkut angusaqarnerit, VM-ertarnerit, taekwondomi kisianni aamma suloqartartut allallu taakku aamma peqataasarnerat malunnartarami. Maani issiasaqarpoq aamma Island Gamesimi kuultinnannikut ilaat aamma kingullermik unammersuarmata. Taamaakkami saqqummiartornera taanna soorunami annertuartuarpoq kalaallit erfalasorput kisianni Kalaallit Nunaat tamaat isigalugu. Aap. Ullumikkut ullorsi qanoq atorpisiuk naammassileriaratta? Inuit ullorsiorpugut, illit? Uanga ullaaq eqqissivilluta atoriarlunga illoqarfimmi ilaquttakkalu meeqqallu kaavilaarpugut kisianni aamma ullumikkut timersornissaq pingaartillugu. Inuiattut ullorsiortarneq qanoq pingaartitsigiviuk? Tassami ilaqutariilluta imaluunniit alakkaalaarnerit assigiinngitsunut taanna nuannertuaannarpoq, ulloq taamatut atorlugu taavalu aamma immikkuullarittutut ulloq atortarlutik. Kilaasi, illit inuiattut ullorsiorneq qanoq pingaartitsigisarpiuk? Soorunami pingaartarpoq ullaarani, ingammik meeqqat angerlarsimarallarmata inersimasunngornikuupput. Ammut alakkaasarpugut siullermik Qaqortumi, taamaammat nuukkatta kanigassam tikkuaana Katuamiikkatta. Ima alakkaasarpugut taava ullaatungaa aaqqissuinerit assigiinngitsut malinnaaffigalugit ullup ingerlanerani aamma. Massakkut eqqissisimanarnerujussuuvoq uannut, tassa imaappoq ullaaq kammalaat ullaakerseeqatigalugit oqalorujoorluta taava tassa arlaannik suniaraluarlunga maani maanngarnissaa puigaluarakku qujanaqaaq. Taamaakkami taava taanna piareersaat soorunami. Kisianni tassa eqqissisimanarfigisarpoq allatulli taanna. Qujanarsuaq takussinnaagassi Angutinnguaq Hegelund Titussen kiisalu Claus Nielsen. Unnummut nipilersortussagut aamma, nipilersortussarput alla piareereerpoq. Ole Christiansen, Ole Christiansenillu atussavaa Mannik. Ole Christiansen, takanna. Nipimali taisa kingorna paasilerina illit anerneriguna isumatassinngeqaat ilami saqqummerara isumaqarsigama. Tassamalu imaani nattoarli annattussaanngitsoq Jo! Qujanaq. Akisuarmik festivalimut. Ole Kristiansenimut qujanaq, akisuanerit festivalimi appitsissaavoq. Nuummiittunut oqaatigilaassavarput Tuapannguani najugaqarussi, piareersarsinnaavusi, Tuapannguanimi najugaqarussi altanimiit aalaterisinnaavusi ilanngutassiap kingorna. Yes. Nunatta avataaneersuni aamma kalaaleqateqarpugut. Taanna massakkut ilanngutassiaqqamut ikaassuugut, taanna Iqalunni ukiut 30 Iqalunni Canadami najugaqarnikoq Navarana Beveridge erfalasorput pillugu ilanngutassiamut takutissilaassaagut. Tassa ukiorpassuit Akilinermi najugaqalernikuuvunga, naggueqatigut akornanni. Nunatsinnut angerlatuaraangama Nunavummi anguniarusutaat arlallit anguneqareersimasut arlaliusarput nunatsinni assut malunnartarlutik. Taamaattumik tulluusimaartaqaanga, taavalu naggueqatigut akornanni kalaallit maligassiuisartutut isigineqartarput, pikkorissut, sullarissut, angusarissaartartut, nipilersullaqqissut, inuiattut soqutiginartut isigineqartarput isumassarsiorluarfiulluartarlutillu. Taamaattumik erfalasorput taanna taassumunnga atatittarpara assut tulluusimaarutigisarlugu, taamatut aamma isigineqarnerput aamma malunnartaqimmat avatitsinni. Immaqa tassa eqqaamanerpaavara mikisunnguullunga Igalikumi, ningiumi aasarsiortarallaratta nuannernerpaamik sapaatip tamaviisa, ullut miniffeqartinnagit erfalasut qullartarnikuugamiuk pinerit tamaasa pingaartitsillunilu ilaa ullorsiorninni aamma atorneqarnissaa taavalu taakkua qaqugukkut qanittut atorneqarnissaa aamma assut pingaartittarlugit, taakkua assut puiunaatippakka taakku eqqaamasat. Kingumut eqqarsaatigileraangakkit erfalasorput arlaannik misigissutsittakkittarpat? Tassami ilaa tulluusimaarneq taavalu aamma tassami angerlarsimaneq, qanoruna, nunatsinnut ilaa unganeq taakkua takkugajuttarput. Aap. Qujanaq ilanngutassiamut. Nuuk silagissorsuuvoq, qangami Nuuk silarlummat. Nuuk silagissorsuuvoq, taava Tuapannguani najugaqarussi piareersinnaavusi. Illit ulloq qanoq atorpit? Tassa ullumikkut atorpara, ullaaq puiseqqaanniuteqataavunga. Kisianni nakerpallaannginnermut siulliusunut akunngilagut puisinngitsoorluta. Nuuk takutissinnaavarput qanoq silagitsigisoq unnuk manna, tassa droneqarpugut Tuapannguup saavani. Droneq aana nuilerpoq, oqarfigilaarpakka, Tuapannguani droneq aana nuilerpoq. Silagissorsuaq Nuuk takutissavarput. Dronep nuiniarnerani, asseq nuiniarnerani oqaatigisinnaavara Tuapannguani tassa najugaqarussi periarfissaqarpusi aalaterинissassunnut. Yes, aana. Nuuk qanoq silagitsigisoq takutissavarput. Aana. Drone. Droneq. Droneq nuisavoq. Eller hvad? Oqarfik aperilaarpoq. Ah, okay. Okay, aap. Droneq nuisavoq, uagiunnut ugguuna takusinnaanngikkipput. Tuapannguani najugaqarissi periarfissaqarpusi tassa aalaterinissassinnut. Assi kusanartorujussuupput, aalaterinissassinnut periarfissaqarpusi. Nuuk takusinnaavarsi silagittorujussuaq. Aajuku takusinnaavarput erfalasulerlutik aalatereerrapput. Tassa aalatereerranniaritsi Nuuk silagissuaq. Ajunngilaq. Tassa tuapannguit massakkut isigisinnaavagut, aajuna tuapannguit Nuuk silagissorsuuvoq, aamma takusinnaavarput aalaterisoqarpoq, aamma kalaallit erfalasaat aana. Droneq naammasseriarpat aana. Yes, massakkut inuiattut ullorsiornitsinni eqqumiitsuliornerup silarsuanut ikaarsaaqqilaassuugut. Massakkut ullumikkut massakkut issiaqatigivara immaqa meeraallunili taalliortarnikoq Inukkulu Knudsen. Ukiuni kingullernilu taalliornernut assigiinngitsunut saqqummiinernut nuimalaariartuaarnikoq. Immaqa imminut ilisaritilaarsinnaavutit, Inukkulu Knudsen kinaava? Inukkulummik ateqarpunga, 10-nik ukioqarlunga taallioqqaarnikuuvunga. Taamanikkulli taalliorneq nammineq nuannarisaqaara aallutaaralugulu. Ja. Taava ullumikkumut erfalasorput ukiut 40 qaangiummata atoqqaarfissiornera. Ullumikkumut suliakkinneqalaarnikuuvutit, immaqa eqqaalaarsinnaava suna suliakkinneqarnersoq. Aap. Piumaffigitikkama taallioqqusaallunga tassami aperitikkama. Akuerivara ingerlaannaq kisianni ajornarneruvoq taalliorniarneq piumaffigitilluni. Isummat takkunnaveertut. Aap, qanoq eqqaalaarpa isummat ikkunnaveertut? Taava takorluukkatit ajornakusoornikuuppat immaqaluunniit qanoq misigivit? Ullorpassuit aap taalliornialuppunga. Aap. Tassanngaanniit taallioriasaarnissara suli ilikkagassaraara. Ja. Taava una taalliortariaasernut isilaariarutta, massakkut immaqa oqarluni toqqanerulaartumik erfalasumut tunngasumik taallioqqusaalluni, ajornarnerulaarsimassaaq immaqa taallioqqusaalluni. Aap, tassa piumaffigitilluni ajornarneruvoq. Taama taalluni. Aap. Immaqa taalliat atualaariarukku. Aap. Ima aallartippoq. Nunatta kusannatigaatit, nunattami kiinaraatit, siullermik amuneqaqqaaravit Kalaallit Nunaat naqissuserpat. Nunarput nittartaallugu nunarsuarmut erfajuarputit, takutillugu erfalasut takusanassusia qanoq takutillugu erfalasutta kusanassusia qanorlu kalaaliulluni tulluusimaarnartigisoq. Ukiorpassuarni pisuni nuannaarfinni erloqinartunilu siulliullutit sassartarputit pissassaajartorlutit. Ataqqinartoq erfalasoq nunatta ajornartoorfiani Kalaallit Nunaat ulissimavat illersorumalluta. Qujassutissaqarfigaatsigit, paarilluassagatsigit, qanortoq aamma kinguaatta ataqqillutit paarigilitsit. Nipaalluta nakkuttuarpatsigit oqaatsit inugaanik eqqarsaatit ingerlaartuartut qaqugumorsuaq erfalajuaqqullutit. Qujan. Tassa nuanneq. Aamma nuanneq taamatut ullormut ullumikkumut taamatut taalliornerup silarsuaani, eqqumiitsuliornerup taalliornerup silarsuaani taamatut apuussisinnaanerit. Qujanarlu. Qujanaq. Ilanngutassiami maanna takusaqassuugut. 1905-imi erfalasutsinnik Sisimiunut tunngasut ilanngutassiaq takutissavarput. Pingaartitarivara. Iliituukamiilerpara aamma peqqiilerpara. Pingaartissinnaalerpara ilaasigi. Pingaartorpianngilanga kisianni qaniligia. Inuiattut pingaartorsiornitsinni taavalu nalliuttorsiornerit anginerni tamatigut atorneqartarmat pingaartitanut ilaalluinnarpoq. Pingaartittorujussuuara erfalasulerfissat tamaasa erfalasulertanngikkaluarlunga. Nunarsuarmi inooqataagatta taavalu nunatsinninngaanneeratta nunatta ilisarnaatigimmagu pingaartippara. Tassami nuna tamatta erfalasoqarpugut, taamaammat erfalasorput pingaartitaqarpoq. Ilinnut qanoq isumaqartigaa? Tassa isumaqartorujussuuvoq. Isumaqakaajuvoq uagut kalaallit nammineq piigatsigit. Sumi tamaani ila massakkut atulernikuugami. Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq, aamma nunani allani atorneqartorujussuanngornikuuvoq soorlu unammiartortut atulernikuuaat. Isumalerujussuuvoq uagut kalaaliussutsitsinnut nunarsuarmioqatitsinnut tassa ilisarnaaterput. Isumaqartorujussuuvoq soorunami, nunatsinni inuit kikkulluunniit tamarmik ilisarnaatitut uanga isigivara, qanoq tunuliaqutaqaraluarutta apeqqutaatinnagu. Taamaammat pingaartorujussuuvoq nunarsuarmi inooqataanitsinni ilisarnaatigigatsigu. Isumalerujorujuuvoq erfalasulerfimmut amuneqartalermalli isigalugu pingaarnera inuiaassutsitsinnut tunnganera pingaartitarilluinnartuuara. Imatut kalaallit erfalasuattut isumaqarpoq, kalaaliut torrappoq. Isigigaangakku qanoq misigisarpit? Kajumittoortarpunga kalaaliunera tanngassimaarutigilerpara. Kusagisarpara taavalu aamma kalaaliussutsitsinnut attuumatittarpara. Soorunami tulluusimaartarpunga nunarput pillugu. Pingaartumik nunani allaniikkaangama erfalasorput aamma takuneqarsinnaagaanni. Aamma ila peqqeqaangasaqaa kalaallit erfalasuat. Inuiattut ilisarnaatigigatsigu nunarsuarmioqataanitsinni una erfalasunnguaq takuneqarani tassa naluneqartanngilaq amerlanerpaatigut immaqa massakkut tassa Kalaallit Nunaat. Kalaaliunitsinnut takutitsisuugami aamma nunarsuarmioqataalernikuunitsinnut nammineerluta erfalasoqalernikuunerput tulluusimaarutigisaqaara. Soorlu imatut misigissutsitigut imaattorpallaarneq ajorpunga, immaqa nunani allani takugaangakku torraaginerusarpara maani ulluinnarni taamatorluinnaq erfalasutsitut isigaara. Inuiattut erinarsuuterput tusaajutigalugu erfalasorput isigigaangakku attortittarpit? Assut. Taavalu aamma angerlarsimagaluaraangama imaluunniit nikuittarpunga. Kalaallit Nunaanniigani tusarnaarlugu suli killitsinnarineruara. Misigissutsit ulluunniit immaqa tassani sumiluunniit inuiaqatigiit immaqa tamatta misiginngitsoortanngilarput qamuuna pilluaammerneq taavalu nuannaarnermik pilersitsisartoq. Tassa taamaappoq. Aamma malugisarpara inuppassuit taama attortittartut. Inuiattut erinarsuuterput tusarneqigami appinneqaraangat pingaartumik timersortartut appileraangassi. Kisianni sisoraartartunik soorlu uanga paniga angalaguni Race Teami uku qallunaat nunaanni qallunaat erfalasuat atortarpaat, kalaallit erfalasuat iluamik nuisippiarsinnaanngilaq qallunaatut holditut angalatitaagaangata ajornakumisaarput, taamaammat illuatungeqalaarsinnaavara taannartaa. Kalaaleqatigut sinnerlugu unammiartoqaraangat aamma attortissimanartarpoq. Aamma nunatta iluani unammisaqattaarnermi aamma atorneqaraangat pissartanngorniutivinnermi aamma tamanna nuannertarpoq misigisaq. Kalaallit tamakkisaat pittuarititsineriat tamakkerlugu. Pittuaritsi. Erfalasorput aamma pittuaqquara. Pilluaritsi. Sineriammiut nunattalu avataaniittut erfalasuttalu ukiut 40-nngortorsiornerani pilluaqquarput. Kalaallit inuiaat ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi aamma erfalasorput pilluarli ukiut 40 atasimalerpoq. Qujanaqaaq erfalasuutaarsimagatta tulluusimaarutissatsinnik. Tulleqsiornitsinni tamassi kalaaleqatigut pilluaritsi. Aammalu erfalasorput atulernerani 40-nngortorsiornerani kalaallit tamaavimmi tamatta pilluarta. Erfalasutsinni pilluarta tamatta kalaallit. Yes, qujanaq. Ilanngutassiamut qujavugut, maannalu pulaartutsinnut kingullermut tassa tikilluaqqorusuppara Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen. Illit aamma pilluarit. Qujanaq. Naalakkersuisut siulittaasuuninni inuiaat ullorsiorneq siulleq qanoq ippa? Soorunami immikkuullarilaarpoq aamma inuiaat ullorsiornerit tamaasa isumaqarpunga isumaqartorujorujussuusartut. Tassa immikkuullarissuserput inuiaqatigiittut taanna tassuuna arlaatigut naqissusertuarparput, taamaammat ulloq nuannersumik atortuaannarpara aamma ilaquttakka ilagivaat. Erfalasorput ullumikkut ukiunik 40-nngortorsiorpoq. Nunat allat qiviassagutsigit erfalasullit. Erfalasorput inuusuppoq, taama oqaatigisinnaagatsigit. Erfalasorput nukittua? Piffissami matumani assut oqallisigisaavoq. Taamani immaqa oqaatigalugu. Aamma oqaasertalaarusuppara isinngilaarnini Lars Emil maani issiavoq oqarluni qanoruna taannarpiaq erfalasoq ila. Uanga suli inunngunnginnittunga erfalasoq taanna aalajangiunneqarpoq. Oqaannarusuppungalu nunarsuarmi kusanarnerpaarpaarpaamik erfalasoqarpugut. Aamma tulluusimaarnarpoq, isumaqarpunga erfalasorput nukittuujusoq, aamma ataatsimoortitsinermi annertoorujussuarmik pilersitsisartoq. Tassa Naalakkersuisut siulittaasunngoqqammerlutit, inuit kukkussanngikkimia, inuit 2000-it missaanniittut Katuap ungasinngisaani katersuupput. Tassa Trumpi pileruttormat. Taamani Naalakkersuisut siulittaasuatut suli ivertinneqanngilatit, kisianni peqataavutit aamma inunnut oqalugiarlutit. Taamani qanoq misigivit erfalasorparujussuit isigalugit? Misigissutsit imaannaanngitsuupput, aamma eqqarsaatigigaanni sooq taamatut inuit pisunnersut, ila oqariartuutigineqarput tiguneqarnissarput, ila ajortumeerneqarnissarput, tassanilu erfalasorput ataanni tamatta katersuulluta, ataatsimoorluta oqariartornerput ersarittumik taanna tulluusimaarnarpoq. Aamma isumaqarpunga takutikkaa erfalasorput susinnaanersoq, ila ataatsimoortippaatigut, tulluusimaartippaatigut. Tassanilu tamaavitta akiunnissatsinnik nukissanik aamma tunisarpaatigut piffissani immaqa assoralisimaarfiunerusuni. Taamani qanoq misigisimavit? Tassa uanga misigissutsit arlalissuit atorpakka. Soorunami tunngavia, ila pisoqatigiinnerup tunngavia taanna immikkuullarissuuvoq. Kisianni inuit taama amerlatigisut katersuussinnaammata. Taavalu tassami nunarput pillugu, inuilu pillugit ataatsimoortut, takullugu erfalasorpassuillu aamma paarineqarlutik. Taanna assorujussuaq attortissimanarlunilu tulluusimaarnarpoq. Erfalasorput oqaatigineqarsinnaavoq kinaassuseqanngilaq, erfalasuinnaavoq. Illit nammineq erfalasuttunnut qanoq isiginnippit? Tassa uanga aamma ukiorpanni timersortartuunikuugama, tassanilu aamma tulluusimaarnerusinnaanngilagut aamma timersortartutut sakiatsinniittoq erfalasoq sassaraangatta nunarput sinnerlugu. Ila taamaammat uannut tassa ataatsimoortitsisuuvoq, immikkuullarissuseqarnitsinnut takutitsisuuvoq. Taavalu pingaarnertut immaqa inuiattut assorujorujussuaq tulluusimaarnermik pilersitsisartuuvoq. Uannut taamatut isumaqarpoq immikkuullareqqinnaamik sakkortuumillu misigissutsinut aalassatsitsisarpoq arlaanni aqqani, erfalasorput aqqani arlaanni sussagaangattu. Angutinnguup Hegelund Titussen aamma nammineq oqaluttuaravaa siulleq taanna erfalasutsinnik eqqaamasani. Illit nammineq siulleq qanoq eqqaamavigit? Tassa aamma nunani allani immaqa unammisartuuninni taanna siullerpaaq immikkuullarissutut eqqaamavara. Kisianni tassa ukiorpassuit aallutarinikuullugu Angutinnguup aamma oqaatigisaatut, tassami medaljiannattup akornanniilluni erfalasorput amuneqaraangat taanna immikkuullarippoq. Arlaleriarluni qissaserlutalu pisarpugut taanna misigigaangatsigu. Kisianni tassa taanna Arlaatigut immikkut tulluusimaartarpugut erfalasorput takugaangatsigu aamma erfalasorput timersornerup silarsuaani qulliulluni amuneqaraangat taanna aamma immikkuullarittuuvoq. Kisianni aamma unammersuarnerni angisuuni peqataaneq. Soorlu Inussivimmi anguniunnersui ingerlannerani qanoq ataatsimoortitsisinnaanersoq, inuiaallu qanoq ataatsimoornerminni nukittutigisinnaaneraat erfalasutta ataani taanna tassa immikkuullarilluinnarpoq. Erfalasorput ullumikkut ukiunik 40-nngortorsiorpoq. Suli nukittunerulersinnaava? Suli nukittunerulersinnaavoq. Kisianni ullumikkut oqarnittut nunarsuarmut appakaakkutta naluneqarunanngilaq erfalasorput aamma kikkuunersugut. Erfalasorput nukittuumik inissisimasoraara. Aamma nukittuunngortippaa inuit katersuuffigimmassuk. Nunatsinni inooriaatsit amerlasoorpassuupput, nuna isorartoorujorujussuarmik najugaqarpugut, kisianni taassuma erfalasup tamaavitta ataatsimoortittarpaatigut. Taamaammat uanga isinni nukittoorujussuarmik inissisimavoq. Nunarsuarmiunut allanummi? Maannakkut nunarsuarmiuni soqutigineqarnerput eqqarsaatigalugu isumaqarpunga piffissaq kingulleq aamma takutikkaa nukittuumik inissisimasoq. Nunarpassuit piffissami eqqumiitsumi tapersersorluta oqariartorput, qanittumi præsidentimik pulaarneqarpugut. Franski. Franski præsidentiat pulaarpaatigut oqariartuutigineqarpoq aamma nunap avannarlerni nunarpassuarni Europami nunat tapersersorluta ikioqatigiinnissamik anersaaqarlutik oqariartorput. Taamaammat erfalasorput pissanganarpoq, kisianni aamma isumaqarpunga nukittuumik inissisimasoq amerlasoorpassuarnik suleqatigiumaneqarluni. Tassa erfalasorput timersornerup silarsuaani pingaaruteqartorujussuuvoq. Timersuutilli ilaanni oqaatigineqarpoq, qallunaat erfalasuat atorneqartarpoq, politikkertaqarpoq, taamaammat apeqqutigilaassavara, timersuutit uku suli qallunaat ataanni erfalasuat ataaniitit. Qanoq angusinnaavarput kalaallit erfalasaanik ilisarnaateqalernissaa? Tassa soorunami nuannaarutissaavoq siullertut unammersuarnerit amerlasuuni, nunarsuarmi pissartanngorniunnerit, Europami pissartanngorniunnerni aamma appakaattarpugut, tassani erfalasorput atorlugu. Taava ilumoorpoq OL-i allallu kattuffissui ilaat akuerinngilaat tassani naalagaaffiunissaq pisariaqarmat. Nunarput tassaniinngilaq suli. Ullut tamaasa sukataarutigivarput taanna angunissaa. Taamaammat uanga nunarsuarmi tulluusimaarnerpaarpaassuunga timersortartugut OL-imut appakaappata nammineq erfalasorput sakiammioralugu. Piffissaq taanna sulissutigissavarput, kisianni oqarnittut naalagaaffiit kisimi peqataaffigisinnaasaanni ullumikkut ajornarpoq. Inuuninni illit pinissaa ilimagivit? Ilimagivara aamma neriuutigaara. Oqarnittut ullut tamaasa sulivugut sukataarutigaarput. Aamma inuiattut nukittuutut inissisimavugut, taannalu suli nukittorsartuarparput. Taamaammat upperilluinnarpara inuiaqatigiinni ikioqatigiikkutta ataatsimoorfigigutsigu tamanna angujumaaripput. Kingullertut apeqqutigilaassavara, inuit erinarsuuterput aallartikkat aterparput. Tassuugulu aamma Tupaarnarpoq atissavaa nuna asiilasooq. Taakku tusaagaangakku qanoq misigisarpit? Tassa amerlanerpaatigut inuiattut erinarsuuterput appikkaangat qiiammertarpunga, aamma eqqarsaatit ingerlasarput, nunarput angisoorujorujussuuvoq, isorartuujuvoq. Inuit assigiinngitsunik atugaqarput, inuit assigiinngitsunik inooriaaseqarput, kisianni erinarsuutit taakku aamma ataatsimoortitsisuupput. Inuiattut tulluusimaartuuvugut, aamma taanna attattuassavarput. Isumaqarpunga aamma tulluusimaarutigisinnaagipput nunarsuarmi kusanarnerpaamik aamma ataatsimoortitsinerpaamik erfalasoqarnerput. Jens Frederik Nielsen, qujanaq takkissinnaagavit. Qujanaq peqataasinnaagavit. Unnuk naanialissavarput, maani Katuami peqataasusi qujanaq maaniissinnaagassi. Sineriammiit isiginnaartusi nunattalu avataaniittusi oqarfigeqqiinnassavarsi inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi, erfalasuttalu ukiunik 40-nngortorsiorneranik pilluaritsi. Tupaarnap massakkut atussavaa nuna asiilasooq, Unnummut isiginnaarsinnaagassi qujanaq, Tupaarnaq appinniarit takanna. Nuna asilasoq, Kalaallit Nunaanngaarput, tamarmi qaqqartoq. Tamarmi qaqqartoq. Kangerlupassuit sina nunassaqqissisippa. Tamaat sineriak qeqertataanngeerpat. Nuannersoqaqaaq. Angallavigigaanni tamaat sineriak, tamaat sineriak. Avannamut kujammullu inunnik napitsiffik nunaqarfinnilu uninngavissalik. Qaqqat sassavini kangerluillu paani unipput inui. Unipput inui. Imartik pissaqarfigaat atorluakkaminnik kalaallimmi pigaat sooraajuerlutik. Pilluarit.